Чӑваш Енре кӑшарние хатӗрленме пуҫланӑ. Районсемпе хуласенче пӑрлӑ шыва кӗрекенсем валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарта пӗтӗмпе 9 вак касма палӑртнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче пулӗҫ. Шыва кӗмелли лаптӑкра ҫавӑн пекех хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем, саксемпе биотуалетсем вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне вак патне пымалли ҫулсене хӑмасемпе ҫирӗплетӗҫ. Пӑрлӑ шывра чӳхенсе тухас текенсем валли ҫавӑн пекех Хусан ҫыранлӑхӗнче, хӗрарӑмсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче тата Атӑл леш енче ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Ку енӗпе ытти район-хулара та ӗҫлеҫҫӗ. 120 вырӑн ытла хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак вырӑнсем хушшинче ӗнтӗ чиркӳсенче, монастырьсенче, ҫӑлкуҫ вырӑнӗсенче ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак шутра пулать ӗнтӗ 40 вырӑн юхан шывсемпе пӗвесем ҫинче, шыв ҫинче пулаҫҫӗ. Кӑшарни уявне ирттермешкӗн шыв ҫинче хатӗрленӗ вырӑнсем вара район администраци ӗҫченӗсем, хула администраци ӗҫченӗсем паянхи кун хатӗрлеме пуҫласа ӗнтӗ вакӑсем хатӗрлеҫҫӗ, вакӑ касса хатӗрлеҫҫӗ. Яланхи пекех хӑрушсӑрлӑх йӗркине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ку тӗллевпе ултҫӗр ытла ҫынна явӑҫтарма палӑртнӑ. Вӗсен шутӗнче йӗрке хуралҫисем, ҫӑлавҫӑсем тата тухтӑрсем. Апла пулин те пӑрлӑ шыва кӗрес умӗн тӗплӗн хатӗрленме сӗнеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхсах тӑраҫҫӗ, анчах та медицина ӗҫченӗсем калаҫҫӗ, кӑшарни уявӗнче сивӗ шыва кӗнӗ чухне хӑвна сыхлас пулать. Чӗре енчен чирсем пулсассӑн кӗме юрамасть. 2015 ҫулта Шупашкар хулинче кунта кӑшарни уявне ирттернӗ чухне вакӑра 60 ҫулхи арҫын чӗре енчен кансӗр пулса кайрӗ. Юнашар тӗрӗслесе юнашар тӑракансем ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтрах асӑрхарӗҫ ҫак ҫынна. Вакӑран тухма пулӑшрӗҫ, медицина ӗҫченӗсен аллине парчӗҫ ӗнтӗ. Кӑшарни уявне ирттермешкӗн хатӗрленӗр. Килтен тухнӑ чухнех пӗрле илӗр, ӑшӑ тумтирсем пулччӑр улӑштармашкӑн, чай,